Ramsong rampuai umtu inhnak nu le pa u le naute, Zanniat Hmuifu Aanka online auhnak crusade hnuahtabar zingin Thuthang Pha kin phuanghnak hmun in ning kut nem ning aw ing kin um hmun ṭenah Bawipa in hmuifu kin burhtu selaw, tunia ni hnuahtabar nia ah auhnak Thuthang Pha kin phuanghnak hnuahtabar nia Bawipa Pathian a kin pehnak lehsawng tihnak thu thawn a tawpkhumhnak sermon hnak neitu ing songenhnak in hampan a sing. Bawipa, tunia na pehnak lehsawng thute reltu ing kin nun in kin ling thil taktak tuhnak ah le na auhnak Thuthang Pha ramsong rampua kin miphun kin ponhmangte hmuahhmuah le Bawipa he Thuthang Pha a zatute hmuahhmuah in nunpui tuhnak ah le vancung ukhnak a co ṭen tuhnak ah Bawipa hmuifu lo kin cansahtu law Jesuh Khrih hmingin ning hiau na ngen ing Pa Pathian. Amen. ngaihla. Zarhkhat song Pathian thu rel tlang i si ngai. Kin rel tlang hnak thu le hla ah lungkhim lo deuh hnak te khai um pang le khaw Bawi Khrih hming in kin ngaithiam tu i law, itnak le daihsa hnak man in i tina kin lang thiamsah tun khai ning hnenah ning for i nuam, ning ngen i nuam i. Tunia ai kin rel tlang tu hnak tu Pathian pe hnak lehsawng. Auhnak ti hnak he minung ah bawn thil hnak i lo i Pathian pe hnak lehsawng man in kin in co i sing. Cami lehsawng ti hnak thu te rel tlang vivo tum tu i sing. Lai Thianghlim Efesa bung 2 cang 8 hnak le cang 9 hnak Pathian pawnkam hmasan siar hnak na yang. Zeiman tifangin ninghiau hnakin sang hnak man in auhnak ngah i si. Catin cia tu ningmah song in suak i lo i Pathian thilpek sawn i, Pathian thilpe sawn i. Cang 9 hnak ah perhnak man i lo i, cati i hlah salai mi in hngal thei tu i, cati i hlah salai mi in hngal thei tu i. Auhnak ti hnak he Pathian ninghiau hnak in kin ngah hnak, kin co thil hnak i. Pathian a kin ninghiau zeman a auhnak kin pe. Kin sual dan le kin mawh dan, kin phat lo dan thawn a ruat sing lai auhnak ngah phu ai su khom lo i sing. Tunia maw u le naute, Pathian a kin ninghiau zeman, Pathian a kin it ze lawmmam man in he auhnak kin pe i, ciami auhnak kin pe hnak he zarhkhat song rel tlang i sing, zarhkhat song rel i sing, phuang i sing, ngai i sing, ciami kin ngai hnak he maw Pathian a kin ninghiau zeman a amah rori tisa cangin John 1:14 hnak ah thu he tisa cangin kin malak ah um i, kin lakah na perin kin autu hnak rori in leilung vum ah zuk tolh hnak he kin it ze hnak man i. Catluk a laksawng, catluk a ham hnak lehsawng he leilung vum mi ten pe dun ben lo i. Kin per hnak man i salai khai mi a hngal thei i, na kin per hnak kin ngah hnak te hmuahhmuah he ṭuat tui lai. Keimah bawn hnak, keimah ti hnak, keimah catin ti man ti he a rel pha um fua ti. Midang vum ah bawm hnak, kin thil pha bawn hnak te khai he, vai hnih khat ah tu a cua hnak lam ah khai he, mi hrekkhat ten hmang tuak de i. Pathian ling lo am fangin tu a cua tu hnak lo lek i hang, nga lo ta, nga bei ta, nga masa ta. A phunphun in Buddhism te ai um dan khai sik fangin he thil pe, thil pha bawn tu i bang na pui ai cia hngal hnak a tawp khum hnak lo lek hmang tlang i. Cian lehsawng ti hnak hrimhrim tu kin phu a i lo. Bawipa Pathian a petu in kin pe zo man a nang le kai he a phu bang a kin cang i. Bawlpen pakhat he tuna Kawlram tangka in 100 in khai lei thil hnak um i. Ina pui le ciami 100 man tu a hnawm bai ve thung i. 100 man bawlpen neu he lehsawng in kin pe dun fangin he zeitluk a ang kul i. Kin ang ngai i. Zeibar caan fangin lehsawng pe dun dei sing ti fangin Christmas caan fangin maw? Christmas caan fangin he tam sawn in lehsawng pe dun i sing. Nu le pa te lehsawng pe. Cian ramdang ah tu Thanksgiving te cia, lehsawng pe dun nia, thil pe dun nia tiang kha nei i. Kin tu cabang ngaingai ngawn in nei lai lo kin bang i. Nei khai ngawn um tu na pui ai cia, a khangsau deuh te hnenah tu. A tlangpui thun tu cabang nei lai lo i sing. Ramdang ah tu tlangpui thun nei i. Lehsawng kin pe dun fangin he samkilh neu, toi eh neu, bawlpen pakhat neu, ti ang neu kin pe dun khai he a man nei ngai i. Khimhmuk pakhat neu, khimhmuk bawm ik neu, a chilungri neu, lehsawng pe dun khai a man nei i. Song lawi i. Leilung vum ai kin pe dun hnak lehsawng, menma a re nei, a man tam le tlawm ha i lo in, a petu ai lehsawng le a sangtu ai sang them i le khaw, ang hnak tu lo lek i. Aw, nangmah daih hla, oi aw, i ang dan. Lehsawng kin pe dun fangin he, kin it hnak te hnenah lehsawng kin pe fangin a cotu in khai ang i, a petu in khai kin co rang sak fangin he kin ang i. Tunia a auhnak thuthang pha thawt khai kin petu in kin pe i cia a cohlang um fangin van ah ang hnak tam i. Van ah ang hnak nasa tak tam i. Camanin hemi auhnak lehsawng he kin a co phu hnak i lo, Lai Thianghlim song ah he Efesa 2 cang 8 hnak ah Zeiman ti fangin ninghiau hnakin ti, kin ninghiau zeiman lei ah harsa zonzai umtute hmuahhmuah luat tu hnakin, au hnak co tu hnakin, Bawipa Pathian in kin ninghiau zeiman au hnak kin pe, au hnak lehsawng kin pe. A petun pe a ngai ca a cohlangtu in langfangin he Bawipa a ang zei. A pai pathum ah tu pai, tangka pai, fapa pai, thil pathum um i. Luk 15 hnak sawngah a pai pathum um ei. Cata hmasa barah he tu pai, 99 in a um pakhat neu pai. A tawk le fangin he ang puai bawn i ti. Cavan fang tangka pakua um ei pakhat pai. A neitu nun a kir ah kawm muahmuah ah tawk lo hlan a si i ti Baibal ah. Tawk lo hlan in si le a tawk fangin a ang zeman amah lek i lo in hnente muah sawm in ang hnak i sel bawm tu i ang ze lawm lam. Ang hnak sel tlang i Pathian hnenah. Fapa pai a tlung le fangin a pa ang ze ang puai bawn i. Ang hnak, ang hnak, ang hnak. Pa Pathian in a paimi a tlung le a lel le a sang le Bawipa Pathian a cohlang ve le fang pa ne van ah ang hnak a dim i. Van member pung i, van cazin pung i. Caman au hnak tinak he a petun pe zo ei, a cohlangtu tu minung in cohlang le sungkaw van ei Pathian a ang dan men ma lo i, vancungmi te a ang dan men ma lo i, u le nau te. Caman tunia ah au hnak lehsawng Pathian a va kin pe lai ah cohlangtu kiau, langtu vut, langtu rori. A lo vang a cohlang thil lai ah, a lo vang a lang thil lai caan ah maw, himi au hnak thangpha he langtu liau, cotu liau law. Pomtu liau hang. Thil dangdang ruat mah. Aw, i autu, i Bawi, i Pathian. Bawipa keimah caah maw, hi tlukin cross vum ah. Hmasa zan lamah, hmasa nia lamah, hmasa nia i kin sia ten rel zo thliah thlo ve. Cross vum ei, thinglamteh vum ei, Jesuh a tuar hnak he na ca a tuar i, thisen a luang hnak he na ca a luang i, nang ei na sul hnak hmuahhmuah te, som thil lo hnak, satpia som thil lo hnak te pawl, ciang thil lo hnak te pawl hmuahhmuah, thinglamteh vum ei thisen luang hnak manin kin sual hnak hmuahhmuah pai zo i hang. Lai Thianghlim Kolosa am silo tu, na leiba hmuahhmuah te cem zo i ti. Kin leiba hmuahhmuah cem zo, zei khe pe kul nawn lo. Bawipa kin pe sah siau zo i. Aman pe zo siau i. Caman tunia nang tu Pathian fa i zo i si. Ro cotu fa. Ro cotu hnak rori Pathian ah a fa ah kin pomnak he au hnak lehsawng a petun pe zo ei, a cohlangtun cohlang fangin he Pathian a ang he men ma lo i. John 3 cang 16 hnak song ei Lai Thianghlim a lar ngai hnak siartu ing. Pathian in leivum mite a it zemanin Fapa neihsun pe i. Catin Jesuh khai Fapa a sangtu tu pairal loin kumkhua nunnak neitu sawn i, pairal loin kumkhua nunnak neitu sawn i. Fapa a cohlangtu tu, Fapa a sangtu te tu pairal loin kumkhua nunnak ngahtu sawn i ti tunia u le naute. Au hnak thuthangpha he phuang i rel i kon zong khua kin um hmun ṭen ah Pathian mi hman te, saya te, sayamah te, upa te, a phunphun in missionary ah, pastor ah, evangelist ah, tlawng sia sia mah a phunphun in Pathian mi hman tam ngai in na per tlang i. Tunia kin zat hnak thu he maw, kin nun lai caan neu ei zat uh hnak le kin nun lai caan ah cohlangtu rori hnakin hemi au hnak thu Pathian nih dawngkham kin hong sai ko. Cohlangtu, langtu liau hang, hemi au hnak thu he maw, a nia khua pai thei le i kho. Mi pakhat motor accident, sengke accident ei cia, kin siamah zing tein, Wesley sizung ah a rang thei ang bara, cia mi accident hnak te he, fe ei cia Pathian thu rel i. Motor sengke accident pa he, sizung ah hleng hnuah minute 15 20 dung a thi. Cia tengah he, kin siamah zing tein, au hnak co lo pangin thi pang fang ti cia, accident a tuar rauh ngai pa hnenah fe ei, Pathian thu nung rel i, au hnak thu rel i. A pong hnak tu, mi ur pan pong hnak tu, na ṭong mi ka thei thei nawn lo ti. Na pong hnak, na ling thiam sa lo hang ing, i ur zei, zei rel i si ring sa lo ing. Cati pa nun hnak liam hi. Cam malak neu songah accident cak ngai lai, hat ngai lai pa. Pathian thunung rel kha cohlang thil lo hiang. U le naute, cia bang dinhmun he kin vumah kha tlung thei ve manin, zei cam lo neu ah thi thei ve kin i manin he, auhnak thuthang pha he, tuna kin zalai thleh thlaunak he, kumkhua nunhnak dawngkham a hong lai manin, a petu in kin pe zau ai, kumkhua nunhnak a cohlangtu tu nang le kei in, cohlang kin phu rori i, cian ning hiauhnak he phun hni um i, tuna he nang le kei he, Pathian a ning hiauhnak kin co ti hnak he a sung lawi ze. U le naute, Pathian a ning hiauhnak kin co ti hnak he zeitluk a sung lawi i, hemi kin sualhnak man rori kin ma tuartu hnak phu i, sual man thihnak tuartu kin phu i, sual man hell fehtu kin phu i, sual man a phunphun Pathian a camsiathnak hmuahhmuah kin vumah tlunghnak hi kin phu i, zeimani sual man i. Rom bung 6 cang 23nak lam songah khai. Rom bung 3 cang 23nak songah. Sorry. Zeiman ti fangin mi hmuahhmuah tu sual bawn i Pathian ei songlawihnak ah ban thil nawn lo i, Rom 3 cang 23nak ah. Pathian ei songlawihnak ban a ban thil nawn lo i sing kin sualhnak manin. Minung te kin sual mana Pathian thawn a kom dun thil nawn lo i sing. Satan lamah kin um hnuah ah kin covo tu tu hell tlok tu hnak i. Kin phu rori i. Ina pui le Pathian ha a ning hiauhnak mana cemi hell tlok tu hnak lak songah kin au liau i. Bawipa Pathian amah rori zuk to le ce kin au liau i. Pahnihnak ah a ning hiauhnak zeitluk a hami ti fangin he van ti he kin a kin phu lo i. Van he minung misualte caah vancung tum mi thianghlim hmuahhmuah um hmun i le Pathian mi Pathian umhnak hmun manin minung te misualte um tu hnak tlak lo i. Ina pui le a ning hiauhnak ham nan tu van ah kumkhua nunhnak, van ah hiam ngai a um thil tu hnakin Pathian in van nun khai kin pe, van ram co tu hnak khai Pathian in kin pe. Cat lo kha a ning hiauhnak ham he men ma lo i, ciami he nang le kei in tunia ah Pathian in caan pha kin pe lai, cohlang kin thil hnak he cohlang vut tu i sing. Jesuh Khrih ei a pe hnak, Jesuh Khrih ei kin hrangah a tuar hnak te pahnih hnak ah rel tu ing. Lai Thianghlim ah Korinthian kuat hnih bung 5 cang 21 hnak ah sual a ling in ling lo tu tu kin caah sual puh tuar i. Bawipa Jesuh Khrih he mi thianghlim famkim i, mi sual lo lawlaw, mi thianghlim siangpahrang ten cek fangin khai, hnuatabara cross vuma rek tu in a cek fangin khai he sualhnak pakhat khai hmu lo i. Caman Pilat nupui in khai he, a he mi he mi thianghlim i khaw, mi thianghlim i khaw, tiah a rel thiah thlai pasal hna. Siangpahrang pan khai Pilat in khai, he pa he thih tlaknak sual nei lo i, bawn lo i, caman in khuat koih tui lai. Mipui hmaiah i kut sawm tu ing, tiah mipui hmaiah kut sawm i. He mi sualhnak nei lo, thisen thianghlim kai thawn zei kha seng lo ing, ti ca mipui hmaiah a kut thing i. Kai thawn seng lo i. Mi thianghlim pa, sualhnak nei lo, thih tlak tu mawhnak pakhat khai nei lo. A mawh tu tu nangmah he, keimah he, kin mawhnak hmuahhmuah he, Bawipa Jesuh Khrist veksan phur siau i. Na tuartu hnak hmuahhmuah te he Jesuh Khrist a veksan a tuar siau i. Galati 3 cang 13 hnak ah Khrih tu kin caah siatcammi tuar i, thingvum ah a rekmi pauhpauh tu camsiatmi te i. Pathian a camsiatnak hmuahhmuah he Jesuh Khrist tuar liang ai. A veksan cross vum ah phur liang i. Thi tu lau, nang le kei, kin nunnak ah thih lau tu lau hnakin Bawipa Jesuh Khrist he lung kin tlan zo i. Hebru 2 cang 5 hnak ah thi tu lau sal in khai kin luat ruai zo i ti. Pathian ming sunglawi tu seh. Thi tu hnak lau. Thi ngam hang. Tuntu Jesuh Khrih aunak a cotu hmuahhmuah he van ah lengtu in khaw ti fiang ngai in a lingtu te hmuahhmuah tu leilung vum in thi tu hnak he a hiam sawn i hang. Zeihmah nih niam sawn i. Bawipa kang nem song a um tu ti ling ma ni. Cemi thih lau hnak in khai kin luat ruai ben tu he Bawipa Jesuh Khrih au hnak thu nak ho. Kin ai awi a tuar hnak hmun thum in rel zur zau tu ing. Kin ai awi, kin mah cai ai awi in a tuar hnak. Pakhatnak ah a taksa rori in Jesuh Khrih in kin taksa tuar tu hnak hmuahhmuah tuar siau i. Matthai bung 8 cang 17 hnak ah kin ur hnak te hmuahhmuah khai kin phursah siau i. Kin taksa i ur tu hnak hmuahhmuah khai Jesuh Khrih a vit tuar hnak in, harsa tuar hnak in phur zau siau i hang. Cross vum ah. Peter kuat khat bung 2 cang 24 hnak ah vit a tuar hnak mai hma in na cak ruai i ti. Jesuh Khrih ai vit tuar hnak man in nang le kei he kin taksa ai aw in Jesuh tuar hnak man in nang tu na taksa cu cak zau i. Tunah Bawipa Jesuh Khrih na taksa rori khai ha ai aw in tuar in na lan, na tlan zau i hang, na lei zau i unau. Lai Thianghlim pakhat ser bet tu lai ing. Corinthian kuat khat bung 6 cang 20 hnak song ah, ning tu ma nei lei mi i si, Pathian nei a i man in ning taksa ruangpum le ning rauhla in Pathian sunlawih tu i, Pathian sunlawih tu hnak hang i. Pathian a kin lei zau i, he kin taksa ruangpui he maw, Pathian a kin lei zau man in, Pathian a i zau man in he, Pathian sunlawih tu hnak a hmang tu i ti. Kin taksa rori Bawipa in kin ai aw, na ai aw, i ai aw, misual ai aw in Bawipa in a tuar hnak he maw, Bawipa songlawi tu hnak in kin taksa hmang tu hnak ah Pathian pon kam in kin for i kho, u le nau. Pahnih hnak ah a tuar hnak in nang le kei caah kin luat hnak tu thinlung i, thinlung rethei, thinlung zonzai, mi thinsia, mi thinkha. Jeremiah 17 cang 9 hnak ah thil hmuahhmuah ta hnak in thinlung he a siava ber i ti. Kin thinlung a siava dan he. Minung um men man khai, khianu tu cati ol, aya, a sik a sik ben lo, aya, a um dan, a hmu hmu ben hlaing. Mi um men ma khai he, a phunphun a ui phan, a phunphun a rel sia. Kin thinlung song i. Thinlung ti hnak he a song a thup thiar. Mi phalo, mi phalo men ma lo i. Jesuh dang zei ti, a lut lam ta hna, a suak lam sawn a sual sawn i a ti hnak he. Zu ding i lo i, mi hrekkhat ten pastor, hrekkhat ten kha rel de cia. Zu he a awk tian man ding fang in tu sual i. A tom nei ding tu poi lo i tin Jesuh ti. Ti ta cia dam seng lo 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 i maw. Jesuh kin zirhem hnak sawn tu a suak lam ti hnak he kin ka, kin song ai thil pai hnak he suak de. Kin thinlung ai kin khawlkhawm hnak he kin rau bawm song ai ti rori. Cia suak de. Kin nuncan ziaza he suak i pon ka. Cia man in kin song ai phalo hna lam ta khai pha thil lo i. Kin thinlung phalo hna lam ka khai pha thil lo i. Tahṭhimnak pakhat ah, auset um ai cia, cemi auset song ah kui kin thun hnak pauhpauh, mirang zat ka thun i la kho mirang zat ka suak i. TV screen in zai khai in na per hnak nei lo i. Auset song ai kin thun hnak hmuahhmuah he ta TV screen song ah he dak i. Zatcian i la kho zatcian, fighting i la kho fighting, a phunphun in hnak thu lam i la kho, a kap lam i la kho kap, Pathian thu lam kui thu i le sing kho, thangphat hnak la kui thu i le sing kho, kin kui thu hnak bang ṭhia in he ta TV screen dak i. Zai thawn bang i, kin thinlung thawn bang ṭhia i. He kin thinlung ah he thil khawlkhawmnak he thil pha um i le kho, thil pha suak ve i. U le naute, na thinlung siava hnak hmuahhmuah te kai Jesuh Khrih man in thinlung thar Bawipa na pe zo i. Caman Filipi song ah tu zei ti i, Jesuh Khrih lungput bang nei tu i ti. Bung 2 cang 5 hnak ah. Ezekiel bung 36 cang 26 hnak ai Lai Thianghlim ser tu ing. Thinlung thar na pe tu ing. Na song ah thinlung thar na dahsah tu ing. Na tisa song ai lungto bang thinlung tu langngang kho tisa thinlung pha na pe tu ing. Lungto bang thinlung ti. Kin song ei thinlung siava, kin langsa in kin lonsa zo ei, Bawipa in a thinlung pha kin pe. Hallelujah. Ai awhnak, Jesuh a pehnak te man, Jesuh a tuarnak te man. Tunia nang tu, auhnak cotu te nang le kei tu, thinlung kin phahnak he maw, Bawipa thinlung nei man i sing kho. Pathian hming sunglawi tu seh. Bawipa thinlung na hnen a um zo i kho. Piangthar ei cia a hlan kil bang pa um tiang fangin tu kuat khat zawn sungah he a bawn kil bawn i le kho thar lo i ti rori Lai Thianghlim in. Kin nuncan ziaza thleng rori i kin thinlung khai thleng rori. Pathumnak ah kuat khat Peter bung 3 cang 18nak ah kin rauhla luatnak thu kin pe. Mifel he mifel lo ah mifel lo caah tuar ei, taksa ah tu rek tuar na pui khal kho, rauhla nung ruai i. Tunia nang le kei he Jesuh Khrih ei rek a tuarnak he na rauhla nunghnak tu ei. Jesuh Khrih a thihnak he na rauhla nunghnak tu ei. Jesuh Khrih ei a pe zohnak, Jesuh Khrih a tuar zohnak, Jesuh Khrih in nang he auhnak le sawng na pehnak he maw, co liu tu lei, lang tu liu lei sang hnakin Bawipa Pathian in tunia a lakin na pe lai kho. Thinlung taksa rauhla a vek sena famkim liangin Bawipa na au i kho u le naute. Famkim lianga kin au i kho. Rekhat ten he taksa tu sual i bang a hiam hiam im tu ngon seh. Zir sual hnak ah um i kho. Na taksa rori khai na au i kho u le naute. Na taksa rori na au i kho. He kin taksa rori kin au i kho u le naute. Thianghlim kin kul i. Auhnak ngah ti ei cia a hlan bang pan um ngah lo i kho. Na thinlung, Bawipa thinlung thar na pe i cia man, na thinlung a um hnak na ka suak ne manin thil pha suak tu seh. Thil pha suak tu, thil pha suak kin kul i. Calek zo lo ah, Bawipa a thihnak, Bawipa rek a tuarnak tu, na rauhla luatnak tu ah, i rauhla luatnak tu ah i kho. Cia man hei mi le sawng, Pathian a kin pehnak he maw, na ca rori, na ca tu rori leilung vum a zuk tol i. John 10 cang 10nak ah, rukautu, rutu le rektu a kawi i, kei tu nun neitu in kawi ing, nun luang liam neitu in kawi ing ti. Hallelujah. Nun luang liam ti am lai. Nun kin neitu hnak ah i, nun luang liam kin nei hnak am bet dah tu i. Cat tluk a sunglawi tu ko na um hiang. Nun luang liam kin ma hrang lek i lo hang mi hrang tian bana i hang. Luang liam i hang. Kai, kai, kai ti nawn la mi, aw, ani khai kul, ani khai kul, aw, ani hrang khai, aya, ani khai he. Ani khai co kul rori. Tia, auhnak thuthang pha phuang, auhnak thuthang pha phuanghnak caah pe, tel, per, cia he, auhnak thuthang pha a ngahtu te kin pertu hnak rori. Amah zong he, auhnak he perhnak man i lo i, ta Lai Thianghlim sungah hmasa ber kin siarhnak, Efesa 2 cang 8 na cang 9nak sungah, cang 9nak ei kin siarhnak siar leh tuing, perhnak man i lo i, cati i hlah selei, cati i selei, mi in hngal theitu i, perhnak i lo i, perhnak i lo i kho, Pathian a leh sawng he, kin phu lo rori Pathian a, kin ning hiau zeman kin pehnak he, perhnak hang selei tu, aw mi a hngal theitu i, hngal tlak um lo lo, lo hngal tu na um lo, Pathian a kin pehnak rori i. Cen, auhnak kin co thil tu, auhnak kin co thil tu lo hnakin, kin khamtu thil tam ngai um i. Cemi auhnak kin co thil tu lo hnakin, kin khamtu te lakah thil pali neu relhnak neitu i sing. Pakhatnak ah um hlahnak. Sang thil lo. Aya, kei ang misual rori tete, cati a sang menman auhnak ngahtu tu, van nun ngahtu tu, van ah kumkhua nunhnak co ve tu tu, cang thil nim. Kei ang misual rori tete, kuti co thil ang, a cang thil tu lo i. Mah le mah um hlahnak, mah le mah Pathian in i ngaithiam ben tu lo i, tina um hlah dun menghnak he minung tam ngai a um i. Tunia um hlahnak nei rori in Bawipa tu i ca thi tina pom tu liau hang, sang tu rori hang. Johan bung 20 cang 28 cang 29nak sungah Thomas Bawipa Jesuh Khrih a tho le i ti he a rualpui ten rel fang sang lo i um hlah i. A thi zo tete, phum zo tete, kon ti na tho le tu i hang. Cang thil lo i, te um hlah meng i, i na pui le hmai zarh fangin, nipui nia tel le fangin, Bawipa Jesuh Khrih he, cemi hnahlun tu te hnenah, dak fangin he, Thomas kawi tu law. I kut ai thir i khenhnak dai tu, kawi tu. Thomas, fai ah i dawt hnak, i nak nem, he i lung i dawt hnak thi, ti luang hnak hmun daitu, i ke siktu Thomas in bawkkhup ai, i Bawipa le i Pathian, tina Bawipa Pathian in a vun khan i. Bawipa Jesuh Khrist zei ti, Thomas, nang tu i hmu man i sang i si. Tunia i hmu lo ai i sangtu te he mi hmuifu i ti. Hallelujah. Tuna Jesuh hmu lo i sing, i na pui le sang i sing, kin luang kin tlannak, Lai Thianghlim ah kin rel man a sang i sing. A ponkam thianghlim a nungmi, Bible thianghlim ah kin rel man a sang i sing. Cemi a sangtu te hmuahhmuah Bawipa Jesuh Khrist mi hmuifu i kin ti tunia. Nang le kei mi hmuifu i sing. Auhnak thuthang pha kin za thil lai hnak le auhnak thuthang pha kin ling thil lai hnak he maw mi hmuifu i sing, cotu liau law. Sangtu liau hang law tunia. Bawipa Jesuh Khrih um hlah hnak nei lo in i ca rori a tuar i, aw, mi pha sual hnak nei lo rori tu sual hnak pu in, sual pu in he khawngsal hmai ah zanvar mi a cilphuih, mi a vit, mit pe nei ca ai sun nei vit i ling aw sim kin reltu. Mining heu thei pa, Judah siangpahrang ti ang lawn si. Mi hmuah a vit i, angki san sil roi cia, Judah siangpahrang ti cia, duh tawk a zoh suam i, sal thawn hnak a hmang i. Cilphui hnak tuar i, mi vit hnak tuar i, mi sirh hnak tuar i, mi hnih cip hnak tuar i. A lu in a ke tian ban ah mei hma dim ma vit hnak tuar i. Ciangte hmuahhmuah he ai su ca i, keimah ca i tin langtu, u le nau, ihnak nu le pa te. Keimah ca i tin langtu law, he mi Jesuh Khrih ai a tuar hnak hmuahhmuah he maw, Bawipa Pathian he a tuar hnak hmuahhmuah he a rauh ngai i khaw, na ca ai khaw. He mi sang hnak thawn a langtu lei maw, tunia auhnak i khaw, u le nau te. Pahnihnak ah Zakhariah he Luk bung 1 cang 18 in cang 22 hnak ah Johan pa Zakhariah he Bawipa Pathian vancungmi Gabriel in thu than fangin he nau neitu i si ti fangin Zakhariah he patar i, a nupui kha Elizabeth khan nutar i, i nupui le nau neitu i si ti fang a um hlah i, a um hlah manin nau a nei tian man a pong thil lo i. Nau a nei fangin he a Johan tiah hming pe fang lek in pong thil lai i, um hlah i Pathian mi ten kai. Um hlah hnak neitu lo i sing. Cia lek zo lo ah mit hmuh thilri ah manin he kin buai khai thei i. Lai Thianghlim Korinthian kuat hnih 5 cang 7 hnak song ah hmuh thei thil vum ah i lo in kin tu sang hnak sawn in feh i sing ti. Hmuh theihnak thil le ri i sawn lo in sang hnak sawn ah feh i sing. U le naute tunia kin autu Bawipa Jesuh Khrih hmu lo i sing. I na pui le tunia sangtu liau lei maw hmutu na si. Saya ka kap. Aizawl le cameraman. Khuavar hnuah a mit caw ti ling lo e ca, zeiman khuavar har i opa tunia tu tina a nu fate zawt fangin khuavar hnuah rai ang zei hang e tin sawn i ti. Ama tet ti khat ong hnak ah a mit caw hang. Zei khai hmu lo hang. I mit phalai ah tu Jesuh hmu lo ing. I mit caw hnuah fangin he Jesuh hmu ing tina. A mit phalai ah tu leilung vum thil le ri lo lek a tlan i. I na pui le a mit caw hnuah, a mit khua hmu lo hnuah fangin he Bawipa hmu ing ti hnak tu Bawipa a sang hnakin mit in i nawn lo sang hnakin hmu ing. U le naute, mit hmuh thil le ri ah i lo i khaw. Kin ang hnak he, mit hmuh thil le ri ah i sa lai tu maw, milian ten ang hnak ngah sek tuang. Songlam ei ang hnak ti hnak he, songlam ei he nun hiam ti hnak he maw, diriam nun ti hnak, zei ang neu kin nei khai, ang ngai kin um thil hnak tu, songlam nun i khaw. Songlam nun diriam fangin ian, diriam thil i khaw, u le naute. Cemi na songlam na diriam thil tu, Jesuh na hmul thil tu hnak ah tu, sang hnak ah i. Pali hnak ah, donhar hnak manin, au hnak ngah thil lo minung tam ngai um i. Harsa hnak man, zonzai hnak manin, fara hnak manin. Matthai 6:31 in 32 hnak song ah ning donhar mai ti. 25 in, Matthai 6:25 in donhar thu tam ngai hmu i sing. Ai le din hrangah donhar mai, sin le fen hrangah donhar mai. Donhar mai kin titu Pathian i. Kin donharhnak manin Pathian thu hnawm hna lele sing kho. Tuhnia ah na donharhnak manin na nunhnak dongkhat, khapkhat torhbentu ai sukhom lo i kho. Lai Thianghlim in nunhnak torhbentu ai sukhom lo kin ti manin nunhnak khai torhben cuang hla sing. Ciatahnak tu 33hnak ah, Matthai 6:33hnak ah, a ram le a fehnak si hmasa tui le a dangte tu pek bet in um tui si ti. Pe bet. Hotel ah rong kin ei fangin he. Hotel man, rong kin man, rong man pe sio fangin laipuai tu a um ciai. Piangthar hnuah fangin he hmuifu he um i. Pathian in hmuifu kin pe nuam i. A fate kin sik nuam i. A fate hmuifu kin pe nuam i. Cemanin um hlah hnak nei mah. Bawipa Pathian sang tu hnak ah he maw um hlah mah. Aya, cati lo fangin tu cang thil nim. Phata khai kul lo i, tu nia rori ah auhnak co tu lio. Auhnak ngah tinak he phata hmasa i lo i, Pathian na per hmasa i khai lo i. Sang hmasa hnuah fangin, kin piangthar hnuah fangin per tu hnak sawn i. Piangthar si lo, per thliah thlo he maw? A lo vang in a kho, van le kai tu cawng si lo, luk a pi thliah thlo. Tunia piangthar hnuah in a kin perhnak fang lek in van ah record um i u le naute. Cemi van ah record hnak um he maw? Van ah rokhawl thliah thlo hna sing kho. Piangthar si lo ah Pathian na hei lamang law tiin kin perhnak te tu kin thi fangin he ciami kin na perhnak hmun hmuahhmuah te he lo vang i kho record hnak pakhat kha um lo manin zei khai ngah tu cuang lo i sing ciamana auhnak lehsawng kin pe tu a lehsawng kin pe hnak he a rang thei ang bara lang kin kul i a hnia ah relhnak nei tu ing A le B neu in khenhnak nei lai ing Pathian pehnak lehsawng auhnak cohlang hlah le sing kho zei ngah thil i zei khai ngah thil lo i. Tahṭhimnak ah lehsawng tangka mi pakhat a kin sum salai kut a lang thil i thil le ri kut a lang thil i ina pui le lo kin sum hang salai lo eka 5 kin sum salai kut a lang thil lo i hang zei lang tu i sing ayo nang ma neih hla ti kul i lo i maw? Thil dang kul om. Kin petu in siang ngai in kin pe hna lam tu kon tin lang tu i sing kut a lang thil lo manin zei lang tu i sing nang ma neih hla ayo i ang ze nang ma neih hla maw? Ti lo bak zei kul i hang zei khai kul lo i u le naute. Ciamanin auhnak ti hnak he nang ma neih hla Bawipa ayo i ca tuar liang zo ayo Bawipa i ang ze maw? Tina Bawipa an le si Bawipa thangphat tu lai sanghnak thawn na lang tu lai auhnak kumkhua nunhnak ngah thil i kho. John 3:36 hnak kai Pathian Lai Thianghlim ah kon tin um i Fapa a sangtu in kumkhua nunhnak nei i John 3:36 hnak ah Fapa a sangtu in kumkhua nunhnak nei i cen Fapa a sang lo tu te tu nunhnak ngah lo i Pathian thinronhnak a vum ah um sawn i ti. Pathian thinronhnak kin vum ah um yo i Pathian sang hlah le, Jesuh Khrih sang hlah le sing kho. Pathian a kin pehnak lehsawng Bawipa Jesuh Khrih na sang lo manin Bawipa thinronhnak na vum ah um hlen i kho. Cemi a thinronhnak a bawhnak tu hell mei. Hell kangram a bawhnak he Pathian thinronhnak a bawhnak i. Minung te nu le pa i kin thinro vet ceng faten kin sik ngam lo nak kho. Vai hni khat ka khai in lam ah fate pali, fate thil bawn sual le kho. Zeiman che thin um pai si. I thinro tha mit hmai fang tu fate tu a lau dan men ma ve lo i. Kai thong za thang men ma ri nai i fate an chatluk i ki i. Pathian in Satan fa, Bawipa Jesuh Khrih na ca lehsawng, leilung vum ai lehsawng hamber na pe zo ai cia na sang lo manin a thinronhnak tu na vum ah um meng i Lai Thianghlim in kin rel i. Fapa a sangtu te tu kumkhua nunhnak nei i ti. Cemanin Fapa Jesuh Khrih, autu Bawipa Jesuh Khrih sangtu lio lai maw tunia kumkhua nunhnak ngah na si kho. Kumkhua nunhnak kha tangkan khai lai thil lo i John 3:18 hnak songah serbet tu ing Fapa a sangtu te tu mawhnak nei nawn lo thiam co zo i Fapa a sang lo tu te tu mawhnak thiam lo co roi cio i cau roi ngiau i, zeiman tifangin Pathian Fapa neihsun a sang lo man i. Pathian Fapa neihsun sang lo man i. Jesuh Khrih sang lo le sing kho tu thiam lo co cia i sing. Mawhnak nei. Bawipa Jesuh Khrih kin nei ve le fang tu thiam co. Aw, nang he mi fel, mi dik, mi hmaan i si, tiana Pathian in kin cohlang i. Cun khatlam ah tu Pathian a pehnak lehsawng a co ngahtu te hnenah zei huham um i tifangin he sual hmuahhmuah ngaithiamnak Pathian a cemi huham in he kin phiatsa sek i. Sualci, Adam ei sualci hmuahhmuah te khai na piangthar ve le fangin, auhnak na co nia ve le fang pan a vek se na pai. Sualci kin ihnak, kin bawn sualnak, kin per sualnak, kin pang sualnak, kin bawn sual thil hmuahhmuah te he na piangthar nia ve le fang pan Pathian a vek sen phiat sek i. Kin sualnak te hmuahhmuah he Pathian a hih nawn lo i. Hebru 10 cang 17nak ei Lai Thianghlim siar tu ing. Ning sualnak te le dan lo in ning nunghnak te hmuahhmuah tu ning hih tu nawn lo ing. Dan lo a kin nunghnak te hmuahhmuah, Pathian thu lo a kin nunghnak te hmuahhmuah khai he na piangthar ve le fang pan he Pathian a na hihsah nawn lo i hang. Kin hihsah nawn lo i hang. Ceman zei thawn bang i, nang he mi thianghlim, mawhnak nei lo, mi famkim, Pathian mi, aw, mi thianghlim hiang si tina Pathian a kin pom i. U le naute, tunia zingah hnuataber he online crusade ei hnuataber nia zingah thazaang langtlang tu a ai daihnak tu auhnak he perhnak i lo i lehsawng i Pathian a lehsawng na pehnak he tunia rori a lang tu lo maw? Lang nuam lo um meng maw lo? Lehsawng hmuahhmuah lakah a ham ber meng maw? Pathian a pehnak lehsawng he tunia per man salai nang le ken he mi auhnak ngah tu hnak a per ben tu khai um tu lo i sing. Kin per sah tu an per zo se kai cia. Tunia nang le ken a lo vangin cohlang thil lai sing kho perhnak i lo i he mi auhnak thil he Bawipa Pathian a kin vum ah phatnak a lar roihnak, a ninghiaunak a lar roihnak, kin sual lai puipa rori, kin sual thliahthlau lai tengah Bawipan a auhnak thuthangpha kin pe, a nunhnak liamai nang le kei tu miluat tina kin phuang zo manin tunia ah man nei zemi auhnak thuthangpha zarkhat song kin rel tlang hnak ah he zarkhat song kin rel tlang hnak ah a man nei tu rori hnakin auhnak co lai lo tu te um le sing kho kin malakah tun zarh he auhnak na cohnak zarh ah cang ruai tu law, kumkhua nunhnak na cohnak, kumkhua nunhnak ei cazin, tu fano cazin songah luthnak nia khua zarh ah cang tu hnakin Pathian in kin vek sen vum ah a tharin hmuifu kin burh tu seh. Amen. Ngaih hla.